Mainai. Mainai and Hard are at mortal war. How to divide the conquest of my sight? Mine eye, my heart. The picture's side will bar my heart, mine eye, the freedom of that right. My heart doth plead that no in him doth lie. A close that never peers with crystal eyes. But the defendant doth the plea deny and says in him the fairy appearance lies. Mine eye and heart are at mortal war. How to divide the conquest of my sight? Mine eye, my heart, the picture side will bar. My heart, mine eye, the freedom of that right. My heart doth plead that too in him doth lie. A close that never peers with crystal eyes. A quest of thoughts alternates to the heart. And by thy verdict is determined the clear eyes moiety and the dear heart's part, as does mine eyes do is thy what is thy outward part, and my heart's right thee in bad love of heart. Mine eye and heart are at mortal war, mine eye and heart are at mortal war, and my heart rides the inward love of heart. Soneto 46. El ojo de la paloma, naranja vivo, a través del vidrio sucio de la ventana. Me ve y lo leo. Escucho con claridad el latido negro de su corazón que cruza la ceniza como gota que muere contra lo transparente. Ojo y corazón, el mortal combate por dividir entre ellos tu visión. Emprende el vuelo, la paloma, y deja un hueco en la sombra de la ciudad. Ese naranja vivo, ese negro casi púrpura, equivalen para mí a cierto tipo de esperanza. Mi ojo, tu imagen prohíbe al corazón. Mi corazón niega al ojo libertad. Ojo y corazón en mortal combate. Necesitaba otra vez un río para vivir, el desierto, los caminos y el mar no me bastaban. Creía yo en aquel tiempo. Solo algunas imágenes siguen ahí como manchas de humedad en las paredes de una casa en la que ya no vives. Y las memorias que fabricaré de ese tiempo serán tan frágiles y breves como la vida de las luciérnagas que atrapo y dejo escapar sobre la hierba al margen del agua. Sombra nunca querida por ojo de cristal. No todos los días brillará para ti el oro anaranjado de la paloma, ni latirá para ti su corazón tan negro que es púrpura, pero el ruego rechaza el acusado y asegura que en él tu luz descansa. Mine eye is in war with my heart. Mine eye is in war with my heart. El dolor es también un círculo que se abre dentro de otro círculo y otro círculo. El dolor es también ese círculo que se abre dentro de otro círculo, que es otro círculo y otro círculo. Así una palabra nace de otra y su veredicto ha determinado lo que el corazón y al ojo pertenecen. Entre el ojo y el corazón los caminos están cerrados. Solo el uno queda libre, solo uno quedará libre, el que está sin culpa. El que está sin culpa. El ojo mira en su círculo la llama cerrada del alma. El corazón dilata su señorío hasta el horizonte. Mine eye and my heart are in war. My eye and my heart are in war. Tu externo dominio para mis ojos y el corazón mío interno imperio. Ojo y corazón en mortal combate. Ojo y corazón en mortal combate. Oh my heart, indeed, it's broken, and
All my heart is broken. Still with all this my soul Jedi cry. As to behold this earth that began born and ready nothing to remain in jollity, and purest fade and happily falsehood, and gilded honor shamefully misplaced, and made them be to rudely stumped, and right perfection wrongly disregarded, and strength by limping secret disabled, and art made tongue-tied by authority, and folly doctrine-like controlling a skill, and simple true miscalled simplicity, and captain good attending captain, tired with all these foolish, from this world I've gone, save that to die, I leave my love alone. Escribirlo, borrarlo, ¿qué importa? Escribirlo, borrarlo, como las historias de amor, borrarlas, cortarlas, ¿qué punto? Corte al tímpano, no desecho, parásito, punto, pulsar, ¿qué? Láminas, signos. My heart, my eyes, my heart. Canto perdido, punto, inflexión, desconexo, punto, inflexión, desconexo, no dormir, punto, estar afuera, el umbral en las pupilas después de haber perdido la cabeza, salivación, abrir los ojos en un espacio donde apenas cabe, al pie, dorso, lumínico el lenguaje de los caídos, hable, diga el tamaño del territorio, hable, diga qué forma tienen las coníferas de los fracasos amorosos, hable, sirva el mal, diga lo profundo de todos los pronombres, cánticos, hable, abrir los ojos no es ver la realidad, hable, enuncie con el cuerpo una a una las piedras incrustadas en los ojos por los falsos, los mentirosos, los tiranos, no deben ser funestos por venir de un padre ausente, hable, ojos y piedras, hable, huesos, hable, que se humille en el hueco llamado fe, puntual, una alarma me dirá dejar el mundo. Puedes googlear húmero, tubérculo mayor, húmero, tubérculo menor, surco, tubular, izquierdo, derecho, mal ha dado al ver hacer del hueso el gusano que nos come por dentro, que habla de amor en el tiempo del deshielo de los océanos, su señor es corrupto como todo, responda, amor para soltar la puerta y cruzar el umbral de casa por última vez, muerte. So barren of new pride. So far from variation or quick change, why with the time do I not glance aside? The newfound methods are to compound strange. Why grind I still all one ever the same? And keep invention in a knotted weed. And every word doth almost tell my name, showing the bird and where they did proceed. Oh no, sweet love, I always write of you, and you and love are still my argument. So all my best is dressing old world news. Spending again what is already spent. For as the sun is daily new and old, so is my love still telling what is told.
Porque mi verso está sin nuevos ornamentos, alejado de cambios o nuevas variaciones. Porque mi verso está sin nuevos ornamentos. Porque con esta época no dirijo mi vista hacia métodos nuevos y mezclas más extrañas. Porque escribo rutinas y siempre el mismo tema y envuelvo mi intención en notorios ropajes, tal que cada palabra dice así casi mi nombre, revelando su origen y de dónde procede. Porque mi verso está así. Oh dulce amor, sabed que solo de ti escribo, porque vos y el amor soy siempre mi argumento. Mi mérito es saber vestir palabras viejas, gastando nuevamente lo que ya ha sido usado, como el sol cada día es de nuevo y de viejo. Así es mi amor, que siempre repite lo que ha dicho. My heart, my love, my heart, my love, my heart, my love. My heart is broken, my heart is broken. Why don't I write class poems like that old sharp and wipe up at soft that change and ooze past? Why didn't I try and look away at proof with fall and poop arrange? My heart, my heart. True love, we learn to conjugate et before avoir, a mystery made over by absence. This monstrous abundant bocado, the lure of creamy fruit, revel in it alone. Allow your eyes to roll the room forever. When it's over and over and over, and love is over and over and over, and love is over and over and over, and the heart is broken and broken and broken, and love is over and over and over. The act no man can veto, but it's to rule. We have to rule conditions and sentiments. We have to rule conditions and sentiments. And the broken heart would blossom again. Would blossom again, the broken heart. And my love will not be yours. Nevermore. Nevermore. Amor verdadero. Aprendemos a conjurar, a adorar antes que demorar. Un misterio vedado por su propia ausencia. Una lira sin madera. Imagínate una rama cargada de aguacate. Morder la fruta de aquel cebo cremoso, adorado. Y un hombre cobarde deja a su mujer para jugar a ser eterno adolescente. Pero justo la vida coloca a todos en su sitio. Este lugar es el lugar ahora y siempre, donde la vida coloca justo a todos en su sitio. Y un hombre cobarde deja a su mujer para jugar a ser eterno adolescente. Amor verdadero, true love, we learn to conjugate it before a war, a mystery made over by absence, cuando se acaba adrede, se acaba adrede. True love, we learn to conjugate before a war, the absence of a lover, the absence, doblega soberbia, doblega de cobardía, doblega. Un dorado, un patán devorador, puede verdear, pero no verdeará. Ningún hombre puede verdear cuando es cobarde. Doblégate, doblégate, hombre cobarde. My love, my heart, my love, my heart, always my love, my heart. We learn to conjugate every imaginary and abundant avocado in it. Allow your eyes to roll in the room. Amor verdadero. Aprendemos a conjugar, a adorar antes que demorar. Un misterio vedado por su propia ausencia. Y un hombre cobarde deja a su mujer para jugar a ser eternamente adolescente. Doblega soberbia, doblega cobardía, doblega, sé hombre, repetición, un patán devorador, repetición. Porque mi verso vive tan desnudo de cambio y variación tan alejado. Porque no sigo el tiempo que vivimos y escribo en el confuso y turbio modo. Porque de escribir lo mismo siempre, encerrando la creación en una imagen, cada verbo mi nombre delatando, mostrando su nacimiento y origen, y el corazón roto. Hacia ti escribo siempre, mi dulce amor, mi dulce padre, y amor y tú serán siempre, padre, mi tema. Solo resta ser esta nueva palabra,
dispendio haciendo de lo que no tengo, como el sol viejo y nuevo, cada vez mi amor relata una y una vez su misma historia, porque mi verso tan desnudo vive así, porque mi verso vive así. Su misma historia. Why is my verse born of your pride? Why is my verse so burning with my heart? My heart is in war with my eye. My heart is in war with my eye. My heart is in war with my eyes. My heart is in war with my eyes. Broken heart, I will be blessed in winter. Broken heart will bless me in winter, and all love will be mine again. All the love in the world will be mine again. Blossoming heart in winter, all time. Lovers, failure. When the heart is broken, but my heart will blossom again in winter. My heart will blossom in winter. My heart will blossom in winter. My heart will blossom in winter. Broken heart with blossom in winter. Gracias. Pues muchísimas gracias a la cátedra. Por favor, Ana Laura, acompáñame. Muchísimas gracias a la Cátedra Alfonso Reyes, que me ha hecho la invitación, y muchas gracias a quienes me acompañan en esta sesión,
que son Rubén Gil y Abraham Chabelas. Gracias. Bueno, pues ha sido un verdadero placer. Es como, genera como un ambiente totalmente embrujante, ¿no? Que atrapa y que permite acercarnos a la experiencia poética desde una dimensión mucho más global, ¿no? Es decir, si ya la poesía y la música la sentimos con todo el cuerpo, creo que escuchando y viendo y escuchándote podemos tener la experiencia, que una experiencia que nos atraviesa en diferentes dimensiones. Entonces yo te agradezco muchísimo, Rocío, la disposición, la generosidad y sobre todo la posibilidad de que más estudiantes del TEC de Monterrey puedan vivir esta experiencia que sin duda los va a tocar. Muchas gracias, Rocío. Muchas gracias a todos los que vinieron y sobre todo al gran espíritu que hace que este proyecto viva, que es Shakespeare.